I kitea e mātou tētahi manu hiakai me tētahi ngata rēwera mai i tō mātou whare maimai. Hangaia tētahi whare maimai mōu! Anei ngā rauemi. He rākau kia mātotoru te tumu. Kotahi te rākau kaha kia kotahi me te hāwhe ki te ruamita te roa. Kotahi te rākau tīrau, ā, kia kotahi me te hāwhe ki te ruamita te roa. He kohinga rākau roa, he kohinga rau, he pūkohu me ētahi atu otaota kākāriki. Tuatahi, tīkina atu te rākau tīrau, whakatūngia ki te taha māui o te tumu rākau, ā, tīkina atu i te rākau kaha, wharara atu ki te taha matau o te tumu rākau. Whakaurungia te rākau kaha ki te rākau tīrau, kātahi ka whakatūngia ngā rākau e rua ki te tumu nui. Whakamātauhia i te kaha o te tapa rākau. Mehemea e hiahia ana e koe, whakawhānuitia te tapa rākau. Nā, E huri ki te hanga i ngā pātū o te whare maimai. Whakatūngia ngā kohinga rākau roa ki te tapa rākau. Waiho mai he wāhi hei waharoa kia pai te uru atu. Kia rite mai te tūāpapa, rau atu ngā rau me ngā pūkohu hei hanga i ngā pātū. Mā ngā otaota kākāriki e whakakīkī ai i ngā puare, kia pai ai te huna i roto i tō whare maimai. Whakamātauhia tō waihanga auaha, tukuna mai he whakaahua. Mīharo! Ka rawe! Mō ēnei mahi, haere ki darwinandnewts dot com.